Nyob zoo txog peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm thiab na, ces hnub no kuv yuav los piav txog li hais tias tus hmoov thib peb no pub rau peb na. Thiab hnub ib kuv tham txog lub roob na yom, lub roob thiab hais tias lub hnub no khiav los txog qhov twg no na. Tab sis hnub no no ces kuv yuav los piav txog hais tias tus hmoov thib peb no na pub rau peb thiab os. Tab sis qhov no yog kuv yuav los tham no kuv muab tso puag tom kawg na. Ces kuv yuav los tham ib qho ntawm no pub rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob ua ntej tso. Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws rau hauv qab ntuj ntawm no na. Kuv yuav los tham txog no no ces uas nyob li nej cov uas nyob rau li tom Yab Laj thiab uas li Thaib teb Nplog teb los yog nej cov uas yuav noj peb caug uas raws li Suav thiab Yab Laj na, es raws li Suav no no ces xyoo no na nej yuav hawm tig mus rau phab twg xij, yog phab uas tus hais tias uas muaj hmoo no na yom, tus tshauj laj no na, lawv hu li ntawd na, tus muaj hmoo. Yog ntawd yog nyob rau phab twg no na, ces lub ob hlis ntuj na, vas thib ib ces yog Suav noj peb caug lawm os, ces nej yuav mus hawm no ces nej yuav tsum tau tig hais tias nyob sab pem uas tus yim no tig mus rau sab nram tus ob xwb na. Xyoo no tus muaj hmoo nyob nram tus ob no lawm os. Ces nej saib hauv nej lub zej lub zos los yog hais tias saib hais tias nej lub teb chaws ntawm nej nyob ko lub zos twg muaj hais tias lub tsev vav los yog lub hauj sam tig mus li no, tab sis lub qhov rooj qheb tuaj pem no, yus nkag li no mus hawm nram tus mlom no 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 ces nej mus hawm raws li no nej thiaj li txais tau koob hmoov los ntawm tus mlom los yog tias los ntawm tus muaj hmoo ntawd na no na. Los yog nej ho yuav teeb ib lub rooj hais tias kuv yuav teeb hawm es kuv hawm kuv tus kheej xwb es kom ua seb sab muaj hmoo nyob qhov twg no ces yuav tsum tau teeb rau nram no na. Ces nej yuav tsum nyob pem no hawm mus xwb os, ces nej sij tau koob hmoov na. Xyoo no tus hmoov uas lawv hais tias muaj hmoo yog nyob rau nram tus lej ob nram no na. Hnub poob sab nram hav os no na. Qhia li no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas nej cov uas yuav noj peb caug raws li Suav na. Suav no ces xyoo 2022 no na, lub ob hlis ntuj vas thib ib ces Suav noj peb caug thoob plaws teb chaws ntiaj teb ntawm no na, rau teb chaws Amelikas rau qhov txhia chaw thoob plaws na. Ces qhia li no rau nej ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, thiab ho los tham txog li qhov hais tias peb ib tsoom kwv tij Hmoob kuv pom zoo nkaus li peb noj peb caug tag ces ib co ces cia li hlawv xyab hlawv ntawv, mus cia li mus hawm yus niam yus txiv, mus thov koob hmoov no na yom. Tab sis kuv hais rau nej na, nej sim saib Suav mas Suav lawv puas ua li ntawd. Peb ua dab tsi ces peb ua raws Suav xwb, tab sis ib co no mas nej lam tau lam ua tsis yog lawm. Suav no mas lawv ua mas lawv thaum lawv nqa xyab nqa ntawv mus hlawv rau lawv niam lawv txiv tsis yog tias noj peb caug tas lawv mus ua na. Lub plaub hlis ntuj vas thib tsib thiab vas thib plaub lawv mam mus hlawv na. Kuv qhia no rau nej na, no na. Nej tsis paub, nej noj peb caug tas nej lam tau lam mus ua, nej ua tau hnub zoo ces tsis ua cas rau nej, nej ua tau hnub phem ces nej muaj teeb meem os no na. Ho luag cov neeg Suav no mas luag twb mus saib cov xib hwb keej keej uas ntawd los saib lawm na. Ces lub plaub hlis ntuj vas thib tsib vas thib plaub ntawd lawv mam mus hawm, lawv thiaj li tsis muaj teeb meem thiab lawv txoj cai thaum ntawd lawv hais tias nplooj ntoos hlav lawv mam mus hawm mas thiaj li zoo, mam mus kho ntxa, mam mus cheb yus niam yus txiv ntxa mus luaj mus kho rau ib xyoos lawm mas mam mus kho thaum ntawd thiaj tsis muaj teeb meem na. Ho peb ib co kwv tij Hmoob no mas raws li kuv pom uas xyoo tas los no muaj ib co noj peb caug tas ces sawv daws txawm cia li pais hawm niam hawm txiv no cas mus txog tom kev tseem ua tsheb ntog toj, ob txiv tub tseem tau tas sim neej thiab ne nyob Thaib teb ne no. Ces kuv qhia no rau nej tias peb Hmoob tsis txhob lam tau lam ua na. Peb saib lub teb chaws twg lawv ua li ntawd peb yuav tsum ua raws. Suav lawv ua rau lub plaub hlis ntuj vas thib tsib thiab vas thib plaub na. Amelikas teb no lawv los lawv muaj lawv ib qho txog lub caij nyoog, lawv mam li nqa paj mus hawm lawv tej neeg tuag. Peb yuav tsum tau ua li ntawd raws li ntawd thiaj li yog na no. Tsis tias kuv xav ua thaum twg kuv ua. Koj tsis paub ne, koj ua tau tej thaum koj ua tau hnub phem ces koj los ces koj muaj teeb meem thiab os no. Ces kuv muab tham li no qhia rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tsis txhob lam tau lam ua. Lub 4 hlis ntuj vas thib 5 vas thib 4 yuav txog ntawd kuv mam li muab los qhia nej thiab mam li los uas piav me ntsis rau nej na no thiab os no. Ces toj ntawm no mus tod kuv yuav los piav txog uas xyoo no pub rau peb na. Ces ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws, peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj ntawm no na, nej cov uas los paub cov lej ntawm no lawm los nej twb paub paub lawm, cov tsis tau paub los kuj tseem tsis tau paub. Ces kuv yuav los muab piav rau nej hais tias cov lej no mas xuam ntau ib co lawv hu hais tias cov hnub qub ya na yom. Tab sis kuv mas kuv cia li tias cov lej xwb, rau qhov tias nej ib co nej tsis tau paub ces koj muab hu tias hnub qub ya no ces lawv tias hnub qub ya es nws yog cov niag lej xwb na, cov muab hu tias hnub qub ya. Ces lawv txoj kev cai uas feev suam mas lawv tias hu ua hnub qub ya no na, tab sis kuv mas kuv muab hu ua lej xwb. Ces muaj uas nej pom ob koog lej os, ib co no mas yog cov uas xiav paj yeeb li no, ib co yog cov liab. Tus liab no ces cov liab no no ces yog cov lej xyoo na. 2022 no, tus 5 los nyob hauv nruab nrab na. Ho tus no no ces yog tus lej hli na. Lub 2 hlis ntuj vas thib 5 no mus no ces tus lej 2 no los nyob hauv nruab nrab no lawm os. Ces lawv muab khiav yooj yooj yim na, khiav tias 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, rov qab 2 qhov qub na. Tus lej xyoo los tib yam nkaus na, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, rov qab qhov qub xwb. Cov no mas nej yuav tau kawm os, yuav tsum khiav mus tib yam li no xwb na. Cov no mas cov khiav yooj yooj yim xwb na. Nws tseem muaj cov khiav nyuaj nyuaj thiab tab sis mas ob tug, tus lej xyoo thiab tus lej hli no mas lawv khiav yooj yooj yim li no xwb na. Ces thaum lawv muab khiav tau li no lawm no no ces nyob li hais tias ib hoob no na los yog hais tias ib lub npoj no na, ib hoob no los yog li no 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 ces nws muaj ob tug lej na. Ces ob tug no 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 ces lawv hu hais tias 81 tus hmoov no los yog 81 txoj hmoo no na. Ces xuam ntau no mas nyob li cov xib hwb Hmoob los xib hwb Suav los yog tias xib hwb Thaib mas tus 81 txoj hmoo no lawv tsis tshua muab los tham rau nej na. Tab sis 81 txoj hmoo no mas yog ib qho zoo kawg os. Kuv hais no rau nej os, nej kawm nej mus nrhiav kawm na, los yog muaj cov xib hwb qhia los nej kom lawv pab qhia rau nej na. Mas 81 no mas nyob li hais tias koj yuav hais tias log tuag qhov no mus rau nram no los yog log nram no rau pem no los koj tsum tau muab ob tug lej no los saib thiab seb qhov chaw no yuav muaj teeb meem dab tsi rau koj na no thiab os no na. Ces kuv yuav muab los saib li hais tias tus 14 no rau peb ua ntej na. 14 no yog nyob rau hnub tuaj sab nram hav, lawv hu tias xauj ij no na, Meskas lawv hu li ntawd. Ces tus 14 hoob no yog kuv pw rau hoob no los yog tias li lub hlis no na es kuv hoob no ne yuav muaj teeb meem dab tsi los yog tias kuv ho yuav log ib tug tuag los yog tias ib tug qauv li qhov no tuaj mus yuav muaj teeb meem dab tsi no na. Tus 14 no muab ob tug no los sib txis no ces zoo rau kev kawm ntawv, kev sib hlub na, kev hauj lwm na no na. Qhia no rau nej os, tus hoob no na, tus xauj ij no na. Ces mus rau tus 69 nyob rau sab nram hav no na. Tus 69 no no ces yuav muaj mob na, tus 69 no phem lawm na, muaj mob paj hlwb na, thiab uas muaj mob rau siab ntsws na. Tus 69 no tsis zoo na, lub hlis no na nej siv tsis tau tus no tig nram no rau pem no los yog hoob no na. Yog tus twg pw muaj mob, mob no ces yuav tau txav na, txav tam sim li os no. Yog kuv hais rau nej na ib tsoom kwv tij Hmoob na, tej xib hwb tej lawv txawm hais li ntawd los thiab hais li kuv qhia nej no los yog koj pw tsis muaj dab tsi, tsis txhob txav. Tab sis yog hnub twg koj pw es koj mob lawm ces yuav tau rhais mus pw rau lwm qhov chaw na no. Ces tus 8228 no na, yog ib tug 8228 no zoo muaj nyiaj thiab, thiab uas ib tug tub hluas yuav tau mus tau ib tug pog laus no na. Lawv sau ntawm no na, raws li hauv ntawv Vaj Lem no. Ces mus rau tus 4774 uas nyob rau sab hnub poob na. Sab hnub poob tus 74 no no ces ceeb faj na, hoob nyob rau sab no los yog koj muaj ib tug dab tsi yuav siv mus li no no ces yog yuav muaj plaub muaj ntug yuav tau mus hais txog tim xam tim khuaj los yog mus txog rau tim li ntawd na, mus txog rau xam na no. Thiab yog hais tias koj ho muaj ib tug hluas nraug los ib tug txij nkawm sib hlub zoo zoo ceeb faj neb yuav uas sib tawg na. Yog koj pw rau hoob no los yog hais tias koj siv uas tig mus li no na, tas ces yuav muaj teeb meem mus li ntawd na, yuav uas tau sib tso tseg na, hluas nkauj hluas nraug na no. Thiab tus plaub xya no mas yog koj pw hoob no no ces koj uas muaj mob ces yuav uas ua rau koj ua tsis tshua tau pa. Yog thaum koj muaj li ntawd no ces yuav tau rhais mus pw rau lwm hoob na, txhob pw hoob qub lawm na. Ok, ces los rau tus 3663 na, 3663 no yog ib tug phem lawm thiab. Yog koj pw rau hoob no los yog tias muaj ib tug laus puv 120 xyoo koj tso no mus tas mus yuav muaj teeb meem rau uas mob taub hau, ua rau ceg dam na no na, ceg dam os no na. Es mus rau tus 17 na, 7117 no nyob rau sab pem toj na, sab noj no na. Sab noj no no ces xyoo no na, tus ntxhais yau na, tus xya no yog ntxhais yau na, ces tus ntxhais yau no yuav tau tawm tsev mus kawm ntawv deb li lawm na no na. Thiab yuav muaj teeb meem yog tias muaj laib muaj cus tuaj yuav tuaj sab no tuaj pub los yuav tsoo phab ntsa rau sab no tuaj na. Tus xya no yog tus tsev kub hnyiab thiab uas muaj tub sab tub nyiag na. Sab pem toj na, sab noj na, tus 1771 na. Ces mus rau tus 5885 na, 5885 no yog nyob hnub tuaj sab pem toj na, nyob sab noj ij na. Tus no zoo rau nyiaj txiag thiab, tab sis phem rau uas kev yuav muaj mob cancer no na, rau qhov ntswg na tus no na. Yog nej muaj ib tug laus nej tso li no tas los yog hoob no nej pw, thaum muaj mob yuav tau tawm ceev na, yog tsis tawm ceev no ces yuav uas muaj mob rau qhov ntswg uas muaj mob โรคมะเร็ง rau qhov ntswg los yog tias โรคมะเร็ง rau qhov ntswg li ntawd na. Qhia no rau nej os. Los yog hais txog kev nyiaj txiag no ces qhov no ho zoo rau kev nyiaj txiag thiab os no na. Los rau tus 93 na, 9339 no no ces tus 9339 no zoo na, yuav zoo rau tias muaj txiag nplua nuj thiab zoo rau muaj suab npe nrov na. Ces xyoo no kiag no no ces zoo tshaj plaws yog tus 93 ntawm no na, hoob no thiab nyob sab tim hnub tuaj no na yog tus zoo tshaj plaws na. Ok, ces los mus rau tus 5225 no na, tus uas kuv hnub ib kuv twb nyuam qhuav muab qhia rau nej na, tus no yog hauv lub nrog cev hauv peb tus ncej tas lawm. Xyoo no yog nej muaj teeb meem li ub li no nej sib cav sib ceg no ces hoob no ces yog niam thiab txiv yog sib cav sib ceg ua raug los yog tias hoob no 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 ces yuav ua rau txiv tau tso niam tseg, niam tau tso txiv tseg na, tus 2552 no na. Qhia no rau nej xwb na. Ces 81 tug no mas lawv muab ob tug ob tug no los txhais os. Muab ob tug ob tug los txhais ces thaum nej mus ntaus na, nej mus ntaus hais tias 81 txoj hmoov no xwb na, ces Amelikas los lawv yeej muaj na, ho Suav no mas los lawv yeej muaj. Ces nej mam mus nyeem tod hais tias ib plaub txhais li cas, rau cuaj txhais li cas no thiab os no na. Ho nyob li cov uas nej uas tuaj kawm ntawm kuv na ces kuv twb muab cov website los tias cov no rau nej lawm ces nej saib raws xwb ces nej twb paub tias ib hlis ib hlis no cov chaw phem yog cov twg, tus zoo yog cov twg lawm no na. Qhia no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob xwb. Tos tej tug na yus tso tas cas cia li muaj teeb meem rau cov tub cov kiv, los yog yus pw hoob ntawd cas pheej xyoo ntawd ho muaj teeb meem rau yus no no ces peb tsis nco qab los kuaj los yog los tshej na ces peb pw ces peb tsis pauv peb cov hoob ces peb sij muaj teeb meem na no. Kuv tus kheej kiag los tos kuv muaj teeb meem kuv tsis nco qab kuaj li ntawd na ces kuv sij li raug teeb meem thiab no na. Kuv qhia no rau nej na. Ces peb txoj kev kawm no mas ntau ntau na, ces kuv los qhia no rau nej xwb ces kuv twb yog 14 nas this lawm ces kuv toj mus qhov tom no lawm, cov no na, cov 81 txoj hmoov no na. Ces kuv toj mus tom no thiab os. Ok, ces hnub no kuv, hnub ib kuv twb los tham txog hais tias ob lub roob hauv no rau nej yom, me me rau nej lawm. Tab sis hnub no no ces kuv yuav los tham txog tus hmoov thib peb na, ok. Yuav muab tham ceev txawv rau peb. Nyob li hnub no na, nyob tim kuv no ces yog lub 1 hli ntuj vas thib 25, tim nej no ces twb yog 1 hli ntuj vas thib 26 lawm ces 26 no, 1 hli ntuj 26 mus txog lub 2 hli ntuj vas thib 4 no ces lub hnub no na twb los txog ntawm tus nyuj no uas toom no lawm na. 35 oo xas mus txog rau 45 oo xas lawm na. Lub hnub los txog ntawm tus nyuj no los nyob rau qhov no lawm na, ok. Ces thib no 26 no los nyob rau ntawm no no los nyob rau tus nyuj hmoov dab tsi lawm no na, ok. Tus nyuj hmoov hluav taws na, tus nyuj hmoov hluav taws nyob rau tus 48 no lawm os. Nyuj hmoov hluav taws no nyob rau tus 64, yog tus 48. Tus nyuj hluav taws no tawm los ua tus hmoov thib peb, yog mus los ntawm dej los los yog hais tias tus nyuj thiab tus hmoov hluav taws no mus ua dej lawm na, no na, ok. Ho tus nyuj av na, los rau qhov nram hav no yog thaum nws txav los txog nram no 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 ces nej ntsia na, tus nyuj av no tawm los ua hluav taws lawm no na, ok. Ces yog hais tias nej yuav siv rau yim ces ntuj no los nej yuav tsum paub tias hnub no twb los txog rau tus nyuj hluav taws no tawm mus ua dej lawm. Yog li ntawd no tus dej no yuav tuaj txhawb nej qhov chaw uas nej yuav siv pom, los tus dej no yog yuav tuaj tua nej qhov chaw nej siv pom no na, ok. Ces nej muaj ib tug qauv 120 xyoo, los yog nej yuav qheb vaj qheb tsev los nej yuav tsum tau saib na, tus no tus 64 os. Nej yuav tsum tau saib tias nyuj hluav taws no tawm mus ua dab tsi lawm, tawm mus ua dej. Kuv muab tus dej no los saib thoob plaws rau hauv 64 tug no, seb yog li ntawd kuv qhov chaw uas kuv qheb, lub qhov rooj kuv qheb ntawd los yog hais tias tus qauv qhov chaw uas kuv log ntawd tig mus li cas. Hnub no los yog tias lub sij hawm no na, nws puas tuaj yuam los yog tuaj hais tias zoo rau koj qhov chaw no na, nej mloog zoo zoo li ntawd na, ok. Tos yuav los kawm hais tias seb lub ntiaj teb ntawm no thaum uas nws khiav los txog tus nyuj no los tus oo xam los nyob qhov twg tiag tiag no mas nej ntsia nws muaj cov no ib kem ib kem no na, ok. Kuv muab ua kom loj zog kom nej pom na, ok. Cov ib kem no na nej ntsia na no ne, 40, tam sim no nws nyob 35 no mus txog rau 40 na ces nyob tus no kiag lawm os. Lub hnub no na los txog ntawm no na, los txog ntawm tus nyuj no kiag na, tim nej yog 1 hlis ntuj 26 na los txog qhov no kiag lawm, los nyob rau tus nyuj hluav taws tawm mus ua dej lawm. Yuav tsum muab tus dej no mus saib rau 64 tug uas cov npe ntawv dab no na, hais tias seb yog li ntawd nej siv qhov chaw twg, tus no yog tuaj nkaug nej pom los tus no yog tuaj txhawb nej, los yog hais tias tus muaj nyiaj pom los yog tus zoo li cas rau nej na no, ok. Ho thaum uas nws txav mus rau tom no lawm na es lub hnub no los rau tom 40 oo xam mus rau 45 no lawm no no ces nej ntsia nws twb mus nyob rau tus no na, tus nyuj av lawm na, tawm mus ua hluav taws lawm. Ces nej ho muab tus uas hmoov thib peb no mus saib rau 64 tug uas cov tawm los no seb, tus hmoov thib peb no seb tus no yuav tuaj zoo rau nej qhov chaw pom los yog tuaj yuam nej qhov chaw pom, los yog tus muaj nyiaj pom los yog tus tuaj txhawb pom li cas thiab no na, ok. Qhia no rau nej os, mas tos qhov yuav los qhia kom nej paub hais tias lub hnub no nws twb txog qhov twg tiag tiag no mas tsis yog tias lawv tias nyuj no ces nej txawm cia li yuav siv, tsis yog na ib tsoom me kwv tij phooj ywg na. Yuav tau saib tseeb hais tias lub hli no kiag 25 no mus txog rau 1 hlis ntuj 25 mus txog rau 2 hlis ntuj vas thib 4 no, lub hnub no los txog qhov no, mas nws nyob qhov no 10 hnub na, tab sis tsib hnub no nyob qhov no na, tsib hnub mus nyob tus tom no los tsib hnub nyob rau tus no na, tsib hnub nyob rau tus no na. Qhia no rau nej na, kom sawv daws sij paub los ntes zoo zoo, yus siv tas yus sij tsis muaj teeb meem rau peb na. Mas kuv hais rau nej ib tsoom kwv tij Hmoob os, peb cov Hmoob ces xuam ntau, peb tsis muaj, peb tsis paub peb hnub yug lawm na, ces qhov peb los ntes tsis tshua tau kom peb muaj txiag nplua nuj mas thiab peb zoo yog los ntawm cov no na, peb tsis paub zoo zoo lawm na. Peb niam peb txiv puv 120 xyoo los peb lam tau lam tso lawm xwb, tej tug tso tas zoo, tej tug tso tas muaj teeb meem, yog vim li cas peb tsis paub cov no lawm na. Peb los ntes tsis tau zoo zoo li no ne. Ces kuv hais rau nej na, txij zaum no mus mas peb tej tub tej ki yuav tsum yug kiag tau los yuav tsum cuv kom tau lub sij hawm hnub xyoo kom zoo zoo khaws cia na no. Es koj thiaj li paub los nrhiav tau hais tias, o, tus tub tus kiv no mus nyob qhov twg sij yog tus hmoov txhawb. Lub ntiaj teb no koj xam mav ntes tau hais tias hnub twg nws twb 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 los txog qhov twg na. Kuv pw no nws los raug rau kuv thaum twg, tus no mus raug rau lub ntiaj teb no thaum twg no thiab os. Kuv yuav siv qhov chaw uas kuv siv ntawd ne, thaum no lub ntiaj teb lub hnub no tuaj txhawb kuv qhov chaw pom los yog lub hnub no tuaj yuam kuv qhov chaw pom no. Ces ib tsoom me kwv tij Hmoob, hnub no kuv los piav qhov no tsawg tsawg no rau nej xwb na, tab sis tus no mas yog ib tug tseem ceeb heev thiab, yog nej tsis paub los ntes lub hnub no na, es lub ntiaj teb ntawm no ces kuv hais rau nej na, nej lam tso lam siv xwb, nej tso tas yeej tsis ua hauj lwm rau nej li os. Kuv qhia tseeb tseeb no rau nej na, peb los kawm ua feev suaim saib toj roob hauv pes no mas kuv hais rau nej na, tsis yog hais tias muaj zaj ntsuab tsov dawb es muaj sab puav sab xis sab laug zoo zoo xwb ces nej txawm yuav cia siab tias yuav ua hauj lwm rau nej. Tim ntej li niam muaj cuaj txheej roob yim txheej hav los kuv hais rau nej na, yog nej tsis paub los ntes li no na ces tsis txhawb nej li os, nej lam tso xwb tsis ua hauj lwm li na. Kuv qhia tseeb tseeb no rau nej na. Rau qhov lub ntiaj teb ntawm no na, cov tuaj txhawb lub ntiaj teb no yog lub hnub lub hli tuaj txhawb xwb na. Es yog nej los ntes tsis tau lub hnub lub hli no es kom seb nws khiav txog twb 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 txog qhov twg ces cov no nej lam tso xwb na, nej lam ntes xwb nej twb ntes tsis tau 100 pua xees ne. Es yuav ua cas ua hauj lwm? Ho nej lub ntiaj teb, nej qhov chaw uas nej daim av uas nej nrhiav tau zoo zoo es nyob hauv ntiaj teb no los yog nej twb tsis paub los ntes ces lub hnub lub hli no twb tuaj tsis tuaj txhawb nej qhov chaw ne ces tsis ua hauj lwm rau nej na, kuv hais rau nej na. Tos uas lawv cov neeg Suav na es tej no lawv lam muab coj los qhia peb ua dog dig xwb na. Lawv twb tsis kam qhia txog lub hnub lub hli uas khiav hais tias hnub twg txog qhov twg tiag tiag na rau peb na. Ces kuv qhia no rau nej xwb os. Cov uas los ntes lub hnub lub hli no mas kuv tseem mus kawm Amelikas cov los pab xwb na. Mas koj sij los ntes tau lub hnub lub hli tiag tiag os. Tab sis cov no mas kuv hais rau nej na, yog nej leej twg tsis tuaj kawm ntawm kuv ces kuv tsis kam qhia thiab os. Kuv hais tseeb tseeb no na, kuv tuaj qhia hauv no tsuas tuaj qhia pub me ntsis yam puav rau nej xwb. Ho qhov uas yuav mus txog lub hnub lub hli no mas kuv hais nej na, ua li peb Hmoob hais yuav tsum yog muab me ntsis phaj tshab rau kuv, rau kuv tej dab qhuas tej mas kuv sij li kam qhia cov uas mus txog lub hnub lub hli tob tob no thiab os no na. Ces kuv muab tham me ntsis no qhia rau peb ib tsoom me kwv tij Hmoob hais tias nej kawm mas yuav tau los kawm kom txog lub hnub lub hli na. Lub hnub lub hli no yog lub uas khiav tuaj mus txhawb peb daim av no na. Thiab koj sij paub tias tam sim no txog tus oo xas no ne mus txog lub teb chaws twg lawm, txog qhov no ne txog lub teb chaws twg lawm, txog qhov no ne txog lub teb chaws twg lawm, txog nram tus tsov no mus txog toom no xwb nws mus txog nws ib lub teb chaws lawm. Koj xam mav los ntes li no mas koj sij paub tias yog li ntawd kuv nyob tus oo xas twg, kuv nyob lub teb chaws twg, lub caij nyoog twg thaum twg sij los txog kuv lub teb chaws, kuv lub teb chaws ntawd sij muaj zog, sij zoo. Ces thaum koj los kawm li no tas ces ua li kuv hais nej na, peb ua neeg nyob no mas nyias muaj nyias txoj hmoo na. Koj yuav kom koj zoo li lawv, tsis zoo li ntawd, koj kom koj txawj li lawv, tsis zoo li ntawd. Nyias txawj nyias na. Txawm yog tias li tias peb plaub tsib leeg mus kawm ib tug xib hwb xwb los nyias yeej keej nyias li os, tsis yog tias yuav keej ib yam na no na. Ces kuv qhia no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws xwb. Ces twb yog 24 nas this na, ces kuv los piav li no rau nej xwb, maj mam kawm na peb ib tsoom kwv tij Hmoob na. Nej twg ho xav paub kom tob no los thaum kuv los Nplog teb na, ua li kuv hais nej na, kuv los Nplog teb ces nej uas tuaj ntsib kuv na, yam puav nej xav txawj los ua li kuv hais nej, kuv qhia tau rau nej thiab os no na. Muaj li thaum kuv los los Nplog teb muaj ib co ntsib kuv, lawv xav paub yam twg los kuv kuj qhia thiab. Tab sis ua li kuv hais nej uas ib puas yam tsav no no mas yuav tsum los ntawm lub hnub lub hli xwb na. Lawv cov neeg txawj neeg ntse no mas lawv muab lub hnub lub hli no saib hlob tshaj plaws na. Ces ua li ntawd no ib tsoom kwv tij Hmoob na, sib ntsib dua na.